Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac zuotc mingh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux qiex jiez nyei jauv caux laengz ngaengc waac nyei jauv. Naaiv se yiem Matv^taai da'5 zaang 21 taux 26 yiemc, aengx yiem 33 taux 37 yiemc. Matv^taai da'5 zaang 21 taux 26 yiemc, aengx yiem 33 taux 37 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac meih mbuo haiz jiex nyei, maiv dungx daix mienh. Haaix dauh daix mienh oix zuqc dingc zuiz. Mv baac yie mbuox meih mbuo, haaix dauh qiex jiez ninh nyei gorx-youz, zungv zuqc siemv zuiz aqv. Haaix dauh hemx ninh nyei gorx-youz, Ga'naaiv-hngongx aah! Wuov dauh zuqc dorh mingh gunv sic wuic siemv zuiz. Haaix dauh hemx ninh nyei gorx-youz, Ga'naaiv-mbuo piqv, gamh nziex wuov dauh ziqc duqv ndortv da'nyuoqc nyei douz. Hnangv naaiv nor, se gorngv meih dorh ga'naaiv mingh ziec dorngh oix ziec bun Tin-Hungh, mv baac taux wuov jauv zaangc jangx zuqc meih nyei gorx-youz maaih haaix nyungc caux meih maiv horpc, oix zuqc zorqv meih dorh mingh nyei ga'naaiv an jienv ziec dorngh ga'hlen, mingh caux meih nyei gorx-youz gorngv horpc. Gorngv sung liuz cingx daaih zorqv meih nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Gorngv hnangv maaih mienh gox meih, dorh meih mingh wuov sic dorngh, meih caux ninh mingh maiv gaengh taux sic dorngh, oix zuqc caux ninh gorngv horpc. Zuov taux sic dorngh, nziex ninh oix zorqv meih jiu bun siemv zuiz jien. Siemv zuiz jien aengx zorqv meih jiu bun hungh baeng, meih ziouc zuqc wuonx jienv loh aqv. Yie gorngv zien mbuox meih, meih oix zuqc wuonx jienv loh zuov taux jauv sung nzengc, maiv caa yietc norm dongh zinh nyei zaeqv cingx duqv cuotv. Loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac meih mbuo yaac haiz mi'aqv. Waac gorngv, Maiv dungx bungx ndortv meih laengz nyei ngaengc waac. Meih yiem Ziouv nyei nza'hmien laengz haaix nyungc waac oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac. Maiv dungx ziangv tin-dorngh laengz waac, weic zuqc tin-dorngh se Tin-Hungh nyei weic. Yaac maiv dungx ziangv ndau, weic zuqc ndau se ninh lorngx zaux nyei dorngx. Yaac maiv dungx ziangv Ye^lu^saa^lem Zingh laengz waac, weic zuqc naaiv norm zingh se domh hungh diex nyei zingh. Liemh maiv dungx ziangv meih nyei m'nqorngv laengz waac, weic zuqc meih maiv haih zoux yietc diuh meih nyei mba'biei baeqc fai jieqv. Meih kungx oix zuqc gorngv zaqc zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bun nor, guaix hnyouv Ziouv Ziouv dangv jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv daauh dangh wuov. Mv baac maiv diuh meih zoux duqv longx. Meih nzorng maiv luonx lorngx waaic laaix topv jauv. Meih zuqc muangx longx ndiev kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx ndiev kuinx nyei waac. Taux dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc hneiv jienv meih caux yie. Maiv gunv dangh zoux doz dorh wuonv longx jaax sienx longx, mienh daanh doz naaiv jiex zoux zorc sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov. Mv baac meih gengh ndortv jiex ndongc haaix doz. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzunc. Gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangv jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov. Mv baac maiv diuh meih zoux duqv longx. Meih nzorng maiv luonx horngh waaic laaix hlopv jauv. Meih zuqc muangx longx ndiev kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx ndiev kuinx nyei waac. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv hnamv haaix nyungc, la'guaih yiem hnangv nor, mbuo yaac maiv jangx zuqc gorngv maaih deix mbuo zoux nyei sic se longx, maaih deix mbuo zoux nyei sic se waaic nyei. Lengc jeiv nyei, se gorngv mbuo longx nyei, mbuo maiv jiex jiex haaix nyungc nyei ziangh hoc nor, mbuo m'daaih benx kuv mienh, mbuo yaac mv nzaeng jaax, mbuo yaac mv kaatv maiv nauc haaix dauh, mbuo yaac maiv gorngv doqc haaix dauh. Mbuo yaac maiv gorngv waaic nyei waac hoic mienh, mbuo yaac maiv zioux mienh. Yaac maiv daan mbuo ganh nyei nza'hmien hnangv, mbuo nyei laangz zaangc mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv maaih haaix dauh cuoqv ninh mbuo qiex jiez nor, ninh mbuo m'daaih benx longx nyei mienh, benx kuv mienh, maiv gorngv doqc haaix dauh, maiv zoux haaix nyungc hoic haaix dauh, maiv gorngv maiv benx nyei waac hoic mienh. Mv baac se gorngv mbuo jangx taux mbuo ganh, yaac zaah jiex mbuo ganh nyei nza'hmien nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv naaiv deix jauv aqv. Maaih deix ziangh hoc maaih naaiv nyungc waaic nyei waac, orqv nyei waac, maiv benx nyei waac, zioux mienh nyei waac yiem mbuo nyei nzuih cuotv daaih. Nyungc zeiv se hnangv naaiv, se gorngv mbuo zuangx jienv fu'nyomv dorn nzueic gau, mbuo zungv siev maiv duqv gaeqv nyanc. Njang ndorm mingh taux buatc mienh nimc mbuo nyei mi'aqv nor, mbuo qiex jiez gau ziouc gorngv, Janx-daic janx-zaqc, nimc nyei fu'nyomv dorn naqv mi'aqv. Ninh nyanc liuz houv jienv ninh nyei ga'sie fiex nziaamv taux daic. Mv fai mbuo yaac haiz mienh hnangv nor hemx. Mbuo haiz mienh gorngv, Janx-daic janx-zaqc gaeqv nyei guaa mi'aqv, houv jienv bun ninh nyei buoz juotc yangh buoz-seih cuotv jiex. Mbuo aengx haiz ziex dorh dongh wuov gauh waaic naaiv, gauh ciouv gauh doqc naaiv nyei waac. Maiv gunv mbuo ganh fai mbuo haiz mienh gorngv naaic deix waac, se laaix maaih dauh lov zoux bun ninh qiex jiez, cuoqv ninh qiex jiez. Gorngv naaic deix waac wuov dauh mienh, se gorngv maiv maaih haaix dauh cuoqv ninh qiex jiez nor, ninh yaac daaih benx mienh longx mienh. Ninh nyei hnyouv ninh za'gengh maiv ndongc naaic doqc. Ninh nyei hnyouv ninh za'gengh maiv oix gorngv, laaix yietc norm fu'nyomv dorn hnangv, oix bun ninh fiex nziaamv taux daic, laaix nimc nduqc norm guaa hnangv, oix bun ninh nyei buoz juotc yangh bu se cuotv jiex. Naaiv mbuo sienx gorngv ndongc haaix yaac benx mienh qiex jiez nyei ziangh hoc gorngv cuotv nyei waac hnangv. Za'gengh ninh mbuo nyei hnyouv nor, ninh mbuo gorngv cuotv naaic deix waac nyei. Mv baac mbuo hnamv daaih ninh mbuo ndongc haaix yaac maiv hnamv jienv naaic deix sic za'gengh cuotv daaih bun wuov deix janx-zaqc. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie maiv nimc jiex fu'nyomv dorn, mv baac mienh nyei guaa yie nimc liuz aqv. Yie nimc ninh mbuo nyei guaa wuov buonc mienh, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv yie nimc. Mv baac yie haiz ninh mbuo hnangv naaic gorngv waac ciouv gorngv waac doqc nyei bun nyei. Yie haiz ninh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, yie haiz ninh mbuo zioux nyei waac, yie ziouc hiuv duqv se dongh yie nimc ninh mbuo nyei guaa aqv. M'daaih hnangv mbuo gorngv, ndiev-nzengc nyanc houc ga'sie maaih nqaaiv nor. Naaiv deix waac naaiv deix jauv yaac tengx mbuo jangx taux Ziouv Yesu njaaux nyei jauv. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo haiz jiex naaiv deix loz-hnoi njaaux nyei waac nyei. Loz-hnoi nyei waac njaaux gorngv, maiv dungx daix mienh, daix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Daix mienh nyei jauv nor, maiv gunv mbuo maiv haiz mienh gorngv jiex, maiv haiz mienh daix jiex mienh, maiv haiz mienh zuqc dingc jiex zuiz laaix mienh daix mienh nyei jauv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, daix mienh se corn cuotv hlo haic nyei sic aqv. Daix mienh se maiv zeiz pou-tong nyei sic. Daix mienh se za'gengh hniev haic nyei sic. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv daaih njaaux mbuo. Se gorngv mbuo ei mbuo bieqc hnyouv Ziouv Yesu oix porv mengh bun mbuo nor, mbuo ziouc hnangv naaiv nor bieqc hnyouv aqv. Se maiv zeiz kungx daix mienh zuqc dingc zuiz hnangv. Ziouv Yesu ganh gorngv jienv mengh mengh nyei, haaix dauh qiex jiez ninh nyei gorx fai qiex jiez ninh nyei youz, qiex jiez ninh nyei dorc fai ninh nyei nziex, fai ninh nyei muoc fai ninh nyei dorc, zungv zuqc dingc zuiz aqv. Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh mienh hemx gorngv, Ga'naaiv-hngongx aah! Wuov dauh zungv zuqc dorh mingh gunv sic wuic siemv zuiz. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, dingc zuiz se gauh heng deix gunv sic wuic siemv nyei zuiz. Gunv sic wuic siemv nyei zuiz aengx gauh hniev. Se gorngv aengx maaih dauh hemx ninh nyei gorx-youz gorngv, Ga'naaiv mbuo piqv. Ga'naaiv mbuo piqv naaiv joux waac se gauh hniev jiex gauh doqc jiex, maiv fungc gorngv cuotv mbuo nyei nzuih. Se gorngv haaix dauh gorngv naaiv nyungc waac, Ziouv Yesu ganh gorngv jienv, dongh gorngv naaiv joux waac, gorngv naaiv nyungc waac nyei mienh, se zic duqv ndortv da'nyuoqc, bun da'nyuoqc nyei douz buov, bun da'nyuoqc nyei douz jaamh. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix waac se kuh gorngv nyei, mv baac maiv kuh corngh. Mbuo kuh gorngv nyei, mv baac gorngv taux laaix mbuo gorngv nyei waac mbuo oix zuqc ndaam-dorng nor, wuov nzunc hnoi mbuo maiv haih muangx duqv aqv. Mbuo za'gengh gamh nziex haic. Mbuo mienh se maaih ziex yiemc mienh. Maiv gunv mbuo Giduc mienh yaac hnangv naaic nor. Maaih deix mienh nyei nzuih se ziangh ziouc piatv nyei. Haaix nyungc waac, longx nyei waac yaac zeiz, gorngv-baeqc nyei waac yaac zeiz, kuanv tien gorngv nyaiv nyei jauv yaac zeiz, hemx mienh zioux mienh nyei waac la'guaih yiem ninh mbuo nzuih cuotv jienv mingh, ndortv jienv mingh. Dongh naaiv nyungc mienh nor, se gorngv ninh mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo za'gengh bun Tin-Hungh tiuv ninh mbuo nyei maengc nor, naaic deix waac ninh mbuo zungv oix guangc nzengc, oix simv nzengc. Mv baac maaih deix mienh nor, sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo corc nyau jienv naaic deix pa'li-plaaix waac sieqv maiv duqv guangc, bun naaic deix maiv lamh longc nyei waac, laih hlopv nyei waac, zioux nyei waac yiem ninh mbuo nyei nzuih cuotv daaih. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo laaix gamh nziex haih ndortv da'nyuoqc, mbuo laaix gamh nziex zuqc dingc zuiz nyei jauv, mbuo cingx daaih yiem zuiz gu'nyuoz biaux cuotv daaih bieqc Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev. Weic yiem Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev haih duqv njoux, weic yiem Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev haih duqv bungx nqoi njien-youh nyei, maiv zuqc gamh nziex zuqc dingc zuiz nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo yietv gorngv taux naaiv deix jauv nor, yie sienx gorngv meih yaac maaih dorngc nyei, yie yaac maaih dorngc nyei. Mbuo dauh dauh mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo dorngc liuz aqv. Mbuo yiem mienh camv dorngx, fai yiem mbuo nyei jiu-baang doic mbu'ndongx, mv fai yiem dongh mbuo maiv gaengh buatc jiex nyei mienh mbu'ndongx nor, mienh gorngv waac doqc bun mbuo, mbuo gauh haih diev duqv. Mbuo gauh maaih noic diev duqv hingh ninh mbuo gorngv waaic nyei waac, ciouv nyei waac bun mbuo. Mv baac lengc jeiv nyei, caux auv-nqox doic, caux mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv, caux mbuo nyei gorx mbuo nyei youz, mbuo nyei dorc mbuo nyei nziex, mbuo nyei muoc mbuo nyei dorc. Dongh naaiv deix mienh aqv, mbuo juangc dieh nyanc hnaangx, mbuo juangc nzormc lai nyanc nyei mienh, mbuo juangc hnaangx-caeng hiuv hnaangx nyei mienh. Mv baac maaih ziex nzunc meih gorngv waac qiex diqv dien bun yie yaac maiv duqv, yie gorngv waac qiex diqv dien bun meih yaac maiv duqv. Meih yaac maiv oix yie gorngv meih, yie yaac maiv oix meih gorngv yie. Se gorngv meih gorngv yie nor, yie ziouc qiex jiez meih. Se gorngv yie gorngv meih nor, meih ziouc qiex jiez yie. Zuov mbuo yietv qiex jiez daaih nor, mbuo nyei hnyouv ziouc mbueiz jienv mingh. Mbuo ziouc maiv haih gunv mbuo ganh nyei sin, laaix mbuo bun zuiz gunv jienv mbuo. Dongh wuov norm ziangh hoc aqv, mbuo ziouc bun zuiz longc mbuo zoux ninh nyei bou, bun mbuo nyei nzuih gorngv cuotv maiv lamh longc nyei waac, bun mbuo nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac, dongh mbuo gorngv nyei waac daaux nqaang daaih dingc mbuo nyei zuiz wuov nyungc waac aqv. Maaih deix nor yaac longx nyei lorqc. Maaih deix mienh muoz-doic nor, ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, auv-nqox fai fu'jueiv domh mienh fai, gorngv waac daaih ciouv, gorngv waac daaih dorngc ninh mbuo, gorngv maiv benx nyei waac bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo yaac diev duqv nyei. Se gorngv maaih hnyouv suonc hnyouv ndaauv nyei jauv yiem ninh nyei hnyouv za'gengh longx haic. Hnangv yiem Zong-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv, Laauh Deic, Taiv Deic nor, yaac maiv nangc hiuv duqv. Mv baac yiem Meiv-Guoqv nyei mienh nor, maaih deix za'gengh hnyouv za'gengh waaic nyei. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz niouv cie mingh zoux gong, niouv cie mingh maaiz nyanc hopv lo haaix. Ganh dauh yaac niouv cie daaih dangv zuqc mbuo nyei jauv, ganh dauh niouv cie gauh donx deix zaeqv zuqc mbuo nyei jauv hnangv. Mbuo ziouc hnyouv maiv longx, mbuo ziouc hemx ninh mbuo aqv. Lengc jeiv nyei leiz-baaix hnoi, mbuo niouv jienv cie gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh, mv baac taux ndaamv-jauv ganh dauh dangv zuqc deix mbuo nyei jauv hnangv. Mbuo yaac hemx ninh mbuo, gorngv maiv benx nyei waac bun ninh mbuo. Yie hnamv daaih, se gorngv Ziouv Yesu zorqv mbuo zoux nyei naaic deix waac, zorqv mbuo ga'qiex beqv nyei jauv, zorqv mbuo ciouv nyei jauv dorh daaih taan jienv bun zuangx mienh mangc nor, mbuo za'gengh nyaiv gau maiv lamh bingx dorngx aqv. Mbuo lomh nzoih tov Ziouv Yesu bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo laanh haih njaaux duqv laanh, laanh haih kuinx duqv laanh, bun mbuo za'gengh puix duqv heuc benx Giduc mienh. Ziouv Yesu njaaux mbuo taux qiex jiez nyei jauv se za'gengh jienv haic. Qiex jiez nyei jauv mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Mv baac se gorngv mbuo muangx Ziouv Yesu njaaux nyei waac, mbuo dorh Ziouv Yesu njaaux nyei waac daaih ei jienv zoux nor, mbuo haih buangh zuqc qiex jiez nyei jauv nyei. Mv baac mbuo qiex jiez daaih mbuo yaac maiv baamz zuiz. Mienh muoz-doic aac, qiex jiez nyei jauv yie hnamv daaih meih yaac haih zaah duqv meih ganh cuotv gorngv, meih se benx hungh hec qiex jiez nyei mienh fai benx hnyouv suonc nyei mienh. Se gorngv meih hungh hec qiex jiez nyei nor, oix zuqc bangc Ziouv Yesu tengx mbuo gauh camv jiex. Se gorngv mbuo hnyouv suonc deix nyei, mienh zuov mbuo maiv nangc zuqc, mbuo maiv nangc qiex jiez nor, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zorc ganh norm dorngx, naaiv nyungc jauv maaih se mv zuqc zorc. Mienh muoz-doic aac, yie yaac maiv nyaiv yie nyiemc gorngv, yie yaac benx yietc dauh dongh ga'qiex beqv nyei, qiex jiez siepv nyei mienh. Hnangv naaiv yie hnamv daaih meih mbuo maaih deix hnangv yie ga'qiex beqv nyei, qiex jiez siepv nyei nor, mbuo gauh qiemx zuqc zorc naaiv deix dorngx. Mv baac maaih deix se maaih zingh nyeic nyei, hnyouv suonc nyei mienh, ninh mbuo gauh aqc duqv qiex jiez. Ninh mbuo qiemx zorc nyei mv baac gauh zoqc deix. Hnangv naaiv tov Ziouv Yesu tengx jienv mbuo lomh nzoih haih zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, ziux Ziouv Yesu nyei njang. Ih hnoi gengh ziangh hoc longx, mbuo maaih nyungc gong zuqc guangc nqoi. Daaih muangx Ging-Sou nyei waac, maaih waac nyouv gengh maaih jaax-zinh. Siou jienv naaiv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh duqv bun daaih nyei zien doz. Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh, fiev jienv yiem naaiv Ging-Sou. Naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac longx haic. Ninh gorngv taux Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih jaax-zinh, yaac gorngv taux bun Ging-Sou nyei waac daaih zorc mbuo nyei hnyouv. Naaiv za'gengh mbuo dauh dauh baamh mienh qiemx zuqc nyei dorngx. Se gorngv mbuo haih muangx Ging-Sou nyei waac, haih bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei maengc nor, mbuo za'gengh benx longx nyei, benx kuv nyei mienh, yaac duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx maaih jaax-zinh nyei mienh. Se hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo dorng jienv Tin-Hungh laengz nyei waac mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux. Laengz ngaengc waac nyei jauv se maaih i nyungc. Se gorngv mbuo laengz liuz mbuo ziouc ei jienv zoux, se benx laengz ngaengc waac. Se gorngv mbuo laengz liuz mv baac mbuo maiv ei jienv zoux nor, benx mbuo gorngv-baeqc nyei waac hnangv. Mbuo laengz nyei waac yaac za'gengh jienv haic. Se gorngv mbuo laengz liuz ngaengc waac mbuo yaac ei jienv zoux nor, bun cing mbuo zoux nyei sic se taaih Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo laengz liuz ngaengc waac mbuo yaac ei jienv zoux nor, bun cing gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Se gorngv mbuo caux haaix dauh laengz liuz ngaengc waac yaac ei jienv zoux nor, bun cing gorngv mbuo yaac taaih dongh caux mbuo laengz ngaengc waac wuov dauh. Se gorngv mbuo laengz liuz ngaengc waac mbuo yaac ei jienv mbuo laengz nyei ngaengc waac zoux nor, dongh hiuv duqv mbuo wuov deix ziouc gorngv, O, ninh naaic se benx kuv mienh, ninh se benx ziepc zuoqv nyei mienh, horpc zuqc taaih nyei mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo haiz mienh nzaeng jaax daaih, ninh mbuo ziangv lungh ziangv ndau nyei nauc jienv gorngv, Maaih lungh maaih ndau buatc nyei yie maiv dorngc. Maaih lungh maaih ndau buatc nyei yie maiv nimc. Maaih lungh maaih ndau buatc nyei yie maiv zoux. Maaih deix yaac hemx gorngv, Se gorngv meih zoux nor, houv jienv bun meih nyei buoz juotc. Se gorngv meih caaiv nor, houv jienv bun meih nyei zaux juotc. Ziangv lungh ziangv ndau laengz ngaengc waac nyei jauv, m'daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor za'gengh dorngc aqv. Maaih deix mienh se maiv hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor, ziangv jienv ninh mbuo ganh nyei m'nqorngv laengz ngaengc waac, ziangv jienv ninh mbuo nyei laangz fai ninh mbuo nyei mungv laengz ngaengc waac. Mv baac ninh mbuo ziangv jienv ninh mbuo ganh laengz gorngv, Se gorngv yie zoux nor, yie laengz daic. Se gorngv yie maiv zoux nor, meih daic. Naaiv deix yietc zungv yaac dorngc aqv. Hnangv Ziouv Yesu njaaux mbuo wuov nor, mbuo gorngv zaqc nyei. Se gorngv mbuo dorngc liuz nor, mbuo ziouc gorngv mbuo dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo maiv dorngc nor, mbuo yaac gorngv zaqc nyei, mbuo maiv dorngc gauh aqv. Mbuo baamh mienh za'gengh maaih deix hnyouv maiv zaqc, hnyouv maiv zingx, zungv zoux liuz aqv, zungv nimc liuz aqv, mv baac ninh mbuo houv jiez daaih gorngv ninh mbuo maiv zoux, ninh mbuo maiv nimc. Se gorngv zoux liuz yaac gorngv-baeqc gorngv maiv zoux. Se gorngv nimc liuz aqv yaac gorngv-baeqc nduov mienh gorngv maiv nimc nor, naaiv deix zuiz yietc zungv njiec taux ninh ganh. Nqa'haav ninh ganh zungv oix zuqc ndaam-dorng. Mienh yietc nzengc maiv hnamv taux, mv baac cuotv sic daaih nor, naaiv dauh yaac maiv oix laengz ninh dorngc, wuov dauh yaac maiv oix laengz ninh dorngc. Ninh mbuo ziouc houv jiex waac daaih gorngv, Maaih lungh maaih ndau buatc nyei yie maiv zoux, yie yaac maiv dorngc. Naaiv deix i dauh mienh yietc zungv maiv laengz, ndongc haaix yaac maaih yietc dauh zungv gorngv-baeqc mi'aqv. Ndongc haaix maaih dauh zoux dorngc ninh cingx daaih haih cuotv sic daaih. Se gorngv maiv maaih haaix dauh zoux haaix nyungc, naaic deix nyauv nyei sic zungv maiv cuotv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv mbuox yie yaac gorngv mbuox meih, heuc mbuo maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac. Da'faanh zeiz nyei nor, mbuo gorngv zeiz nyei. Se gorngv maiv zeiz nor, mbuo gorngv maiv zeiz. Mbuo duqv zoux dorngc liuz aqv nor, mbuo m'daaih nyiemc zuiz gorngv mbuo dorngc mi'aqv. Se gorngv za'gengh maiv zeiz mbuo zoux dorngc, mv baac mienh laaic mbuo dorngc hnangv nor, mbuo ziouc gorngv zaqc nyei mbuox mienh, mbuo maiv duqv zoux, mbuo maiv dorngc. Ziouv Yesu heuc mbuo, mbuo maiv zuqc gorngv camv. Zeiz nyei nor, mbuo ziouc gorngv zeiz nyei. Maiv zeiz nor, mbuo ziouc gorngv maiv zeiz. Mbuo baamh mienh mau nyei dorngx nor se dongh naaiv. Se gorngv benx gamh nziex nyei dorngx nor, mbuo ziang naaic gorngv-baeqc mi'aqv. Mienh naaic gaax zeiz nyei, mbuo yaac gorngv maiv zeiz. Mbuo gamh nziex daaih, mbuo ziang naaic maiv jangx taux Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv haaix nor zoux, maiv jangx taux Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc gorngv zien, jangx taux mbuo gamh nziex buangh jienv nyei sic hnangv, maiv jangx taux mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo dorh daaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Meih ganh yaac mv maaih qaqv zoux horpc Tin-Hungh. Yie ganh yaac mv maaih qaqv zoux horpc Tin-Hungh. Da'yietv nor, mbuo daaih hiuv duqv nyei, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx mbuo, bangc Ziouv Yesu tengx mbuo, bangc Singx Lingh tengx mbuo. Mv baac jiex mingh wuov deix, mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Meih tengx deix yie, yie yaac tengx deix meih, mbuo ziouc lomh nzoih haih zoux duqv nyei. Mbuo ih hnoi hoqc nyei jauv se i nyungc: qiex jiez nyei jauv caux laengz ngaengc waac nyei jauv. Mbuo m'daaih baamh mienh mbuo corc maaih zuiz nyei. Maiv gunv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo corc ga'qiex beqv nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo nyei aapv eix gunv jienv mbuo, mbuo nyei ga'qiex beqv daaih, mbuo ziouc haih zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv, da'faanh mbuo buangh zuqc yietv qiex jiez nyei ziangh hoc nor, mbuo nqongh jangx taux Ziouv Yesu, mbuo nqongh tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Yaac fih hnangv nyei, mbuo buangh zuqc oix zuqc laengz ngaengc waac nyei jauv nor, mbuo ziouc jangx jienv Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei waac. Mbuo ei jienv Ziouv Yesu nyei waac gorngv, se gorngv zeiz nyei nor, mbuo ziouc gorngv zeiz nyei. Se gorngv maiv zeiz nor, mbuo ziouc gorngv maiv zeiz se gaux aqv. Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo gorngv gauh camv naaic se benx gorngv-baeqc nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv gauh camv naaic, se maiv zeiz yiem Tin-Hungh nyei zien leiz daaih, mv baac yiem gorngv-baeqc wuov dauh Saadaan daaih hnangv. Mienh muoz-doic aac, tov lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh daux gaux, bun mbuo yiem seix zaangc haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Baengh orn nyei yiem oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov. Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, dongh jaax hungh jienv wuov ndaangc mingh, baengc zaqc tiux taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mingh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv. Oix zuqc guangc.